Take a look at what happened. Move to spare. Hold. When you're ready. On you. Ready? Move. Up. Move. Go. Up. Hawkeye's here. Hawkeye's here. Move it to the spare. Spare, get ready. Spare, get ready. We ready? Shooter's down. Shooter's down. Are we good? Shooter's down. Shooter's down. Are we good to move? Shooter's down. We're good to move. Clear. We're Let's clear. move. We're clear. Let's move. We're clear. Come on. Let me get my shoes. Let me get my shoes. I got you, sir. I got you, sir. Let me get my shoes, sir. Hold that in your head. It's bloody. So we got to move to the bus. Let me get my shoes. Okay. One shoe down. Get the shoe. Watch out. Wait. No tervist jälle siin Mait Kalamus Washington DC-st, et täna meil niisugune erakordne saade, kus me räägime siis, mis juhtus eile õhtul, kui siis Trumpi üritati mõrvata. Et kahjuks siis ütleme liberaalsed väljaanded, massimeedia ei taha sellest eriti rääkida, mis seal juhtus ja üritamegi siin välja tuua asjad, et mis on kahtlased, mis on imelikud, kes selle organiseeris ja kes selle taga olla võib. Et alustame kohe, et äkki Mihkel, sa annad teada, mis seal Eestis ajakirjandusest räägib, et ma siin vaatasin Marko Mihkelsoni jutupunkti, et tema ütles, et oi kui kahju, et see asi läbi ei läinud, et nüüd me ei tea, mida teha. Et kuidas sa neid asju seal näed? No, mis siin Eesti meediast väga siin rääkida, aga ütleme niimoodi, et kui vaadata seda, mida Eesti meedias nagu kajastavad, on siis ERR, Delfi ja Postimees, kogu siis enamus sellest peavoolumeediast käitleb seda niimoodi, et pigem nagu kahju, et seda, ütleme, Trumpi kõrvaldamist ei toimunud, aga selles suhtes ütleme niimoodi, et siin jälle nagu, kes kajastas seda tihedamalt, kes mitte, näiteks ERR mõned minutid pärast seda, kui suurem see sündmuste eskalaad jäi nagu paigale, siis kohe katkes ka otse kajastamine, aga tuldi nii-öelda eetrisse kella 10 paiku hommikul ja nii palju, kui siin kõrvalt on räägitud, et need eksperdid on nüüd omadega kahvlis, mõned ütlevad lausa, et Trumpile on nüüd antud suuremaid eeliseid, teised jälle ütlevad, ütlevad umbes niimoodi, et sisuliselt nad pudistavad, ma ei tea, mis juttu rääkida. Aga siin uued uudised, Objektiiv kohe võtsid kätte ja avaldasid uudislugusid sellest, mis Trumpiga juhtus ja ka meil sai üks kokkuvõttev artikkel hommikupoole kirja, nii et alternatiivmeedia nagu jällegi näitas rohkem erapooletust kui siin peavoolumeedia, kes siiani on ainult Bidenit pooldanud. Aga mis neist ekspertidest, ütleme siis, et mõned poliitikud, näiteks ka Martin Helme on väljendanud seisukohta, et see, mis toimus USA-s nüüd täna öösel meie järgi, et see on muutumas teatavaks ohu normaalsuseks kogu maailmas, kui me räägime siin, et poliitikute kõrvaldamine ja teadupärast on ju täiesti ilmne, et see, mis toimub Ameerikas, jõuab ajalise viitega ka mujale maailma. Nii et see on siis nagu esmane käsitlus, aga lõpuks me ütleme siia nii palju, et kui Karis oma selles nii-öelda Facebooki postituses mõistis hukka selle Trumpi mõrvakatse, siis tulevase Euroopa Liidu välisesindaja poolt, kes homme hommikul lahkumisavalduse esitab Eesti valitsusjuhi koha pealt, ta ei öelnud mitte ühtest sõna ka. Nii palju siis sellest. Aga Mihkel, äkki ütled, mis seal portaalis eesti.com siis täpsemalt seal räägiti sellest, et anna väike lühiülevaade. Selles osas kohe
mõne hetke jooksul saab nagu sellest pikemalt rääkida, aga esmalt siis natukene sellest taustast ka kahtlemata. Et kui me siin nüüd alustame kõigepealt sellest, mis üldse selle sündmuste katalüsaatoriks oli, siis kahtlemata mõned päevad varem Joe Bideni siis nimed nagu täpselt praegu ei tuleta meelde, aga ütleme siis demokraatide üks suuremaid rahastajaid seadsid nagu sellise sõnumi, et Trumpile tuleb sõna otseses mõttes korraldada sihtmärk ehk siis ingliskeelne termin bullseye ja see bullseye teostuski siis USA-s 13. juuli õhtul peale kella 6 ehk siis meie aja järgi ütleme siis niimoodi umbes 1:15, et see on nagu selline tagasi kokkuvõttev olukord, aga mida siin veel rääkida vahepealses ajas, et kaheldamatult see 20-aastane nooruk, kes väidetavalt olla vabariiklaste ridades, aga tegelikult see on täielik, ütleme siis, täielik vale, ütleme siis niimoodi, et ta on demokraate toetanud rahaliselt ja samal ajal, nagu siin on välja tulnud, ta on BlackRocki siis samuses videos olnud, kus ta siis sõnas mõttes näitas, et ta tegelikult on nende vasakradikaalide poole peal, kui me nüüd sõnas mõttes räägime sellest. Ja kõige groteskem asja juures on muidugi, et salateenistused ei teinud mitte midagi, kui inimesed koha pealt hoiatasid, et seal katuse peal on laskja, siis politsei ei teinud mitte kui midagi. Nii et see on nagu ennekuulmatult uskumatu, kuidas salateenistus lihtsalt lasi võimaluse käest ja kui rääkida siin sellest, et Trumpi meeskond tahtis, et oleks rohkem neid töötajaid, siis Biden selleks muidugi ressurssi andnud, mis näitab nende kahepalgelisust. Ja nüüd siis meie järgi umbes 4 paiku sai Trump haiglast ka välja, aga edasise kohta nüüd siis saab juba natuke pikemalt siin portaali artikli põhjal kokku võtta, et see mees siis, kes Trumpi püüdis tappa, kes on nüüd ise tapetud, oli Thomas Matthew Crooks ja siis kokkuvõtvalt sellest olukorrast, et tulistajaks siis nagu öeldud, tuvastati 20-aastane Thomas Matthew Crooks. Trump vastas, öeldes Truth Socialis, mind tulistati kuuliga, mis läbistas mu parema kõrva ülemise osa. Salateenistuse teatel hukkus 1 pealtvaataja ja 2 said raskelt vigastada. Endine president Donald Trump sai laupäeval siis USA järgi Pennsylvania osariigis Butleri kampaanias palgamõrvarit haava kõrva. Trumpi võis näha kõrvast kinni haaramas ja maapinnale kukkumas, enne kui ta püsti tõusis ja lavalt minema kõndis. Kõlas umbes 9 lasku. Rahvahulga liige ja siis sammune tulistaja on mõrvakatse järel surnud. Üks Trumpi toetaja ütleb, et hoiatas salateenistust enne tulistamist ja teda ignoreeriti. Väidetavalt palus Trumpi meeskond tugevdatud kaitset ja Bideni sisejulgeoleku ministeerium siis lükkas selle ikka ja jälle tagasi. Nii et see võib siis võtta nagu põhilise osa kokku sellest, miks sõnas mõttes Bideni administratsioon teeb kõike selleks, et mitte tegeleda sisejulgeoleku tagamisega. See oleks nagu hetkekäsitlus. Jah, et ma annan kohe sõna edasi siis Maarjole, et kuidas sinul sealt Soome poolt see asi nüüd näha on ja milleks seda, kuidas sina sellest asjast arvad, et me pärastpoole võtame lahti veel üldse selle, kuidas see asi juhtuda sai. Ma just tulin siis ajakirjanik Mario Nafali ja siis kongressman Macy, ütleme, konverentsilt, mitte konverentsilt, vaid sellised kokkusaamiselt, kus siis võeti neid asju rohkem lahti, et nendest me räägime natukese aja pärast, aga esimesena, Maarja, ma annan sulle, et anna teada, kuidas sealt Soome poolt see asi välja paistab. No, tere kõigile vaatajatele ja kuulajatele. Et Soome poolt, ütleme nii, et Soome meedia mul ei ole aega jälgida olnud, sellepärast, et olen tegelenud nii-öelda siin eesti.com toimetuse ja oma raadiosaadete asjadega. Aga ma kiirelt siis vaatasin seda AK eriuudiseid kella 10 tagant järgi ja kui see Rainer Saks seal nii-öelda kommenteeris siis eksperdina seal, siis ta ikka väga ettevaatlikult
nii-öelda kommenteeris ja ega sealt midagi nagu vaataja nagu targemaks ei saanud midagi, et see oli jah, poliitiliselt korrektne kökk-kökk-mökk-mökk, et jah, aga nüüd, kui nüüd mõelda selle peale, et minuni jõudis info, et see, kes seal katusel oli tulistaja, et ta oli olnud professionaalne ja tal olevat olnud snaiperrelv. Ja siukse info kohaselt mul hakkas kohe kangastuma siuke teema, ja see tulistamine oli olnud 150 meetri pealt või palju see oli, mingi... 137 meetrit. 137 meetrit. Et siis mul tekib ka küsimus, et kui oli tegu nii professionaalse tulistajaga, siis miks Trump veel elus on? Aga siit on muidugi see, et see AR-15 on tavaline lahingurelv, see ei ole snaiperrelv. Nii et kui mina olen seda lasknud, siis ega see niisama lihtne ei olegi. Et snaiperrelvaga muidugi see oleks olnud väga lihtne. Et vaata, siin ongi siis juba uudistes on juba error sees, kus nii-öelda inimestele valetatakse relva kohta ja ka ilmselgelt laskja kohta. Sellepärast, et kui ta oleks olnud professionaal, siis Trump ei elaks. Trump ei elaks lihtsalt. Et siin on mingi kamm on sees. Ja. Muidugi kõige parem asi on see, et kui see asi nüüd juhtus, ma vaatasin seda sama Trumpi kõnet samal ajal, kui see juhtus, nii et otse laivis. Ja siis vaatasime üle, mis ümberringi siis teised ütlevad. Ja CNN ütles koheselt niimoodi, et Trump kukkus ja sai kukkudes viga. Et ja siis pärastpoole oli siis Forbes kirjutas, et toimus intsident laskmisega. Nii et näed seda narratiivi. Puhtal kujul on nii-öelda segaduse külvamine, et inimesed ei saakski enam aru, mis toimub. Ja see on üks strateegia, mismoodi, see kinnimätsimise strateegia. Täpselt samamoodi ma olen ASK tulistamise puhul oli täpselt sama asi. Meediasse pandi täiesti vale infot, mingid jurad keerati kokku, et juba mingit narratiivi hakata muutma. See on täpselt üks ühele selle praeguse teemaga. Jälle hakatakse mingit jama rudima ja see narratiiv lihtsalt keeratakse kuhugi võssa ära. Nii et ma räägin natukene ametlikust siis statementist, avaldusest, mis siis täna tehti, oli siis niimoodi, et tulistaja parkis oma auto ära, läks siis kõrval küüni või siukse lao katusele, seal juba ennem oli siis redel valmis. Ennem kui ta läks üldse sinna redeli juurde, politsei oma raadios teatas siis Secret Service'ile, kui teatas politseiraadiod on võimalik kergesti pealt kuulata, teatas, et kahtlane isik liigub siin ringi. Mitte midagi ei toimunud. Niimoodi. Ta läks nüüd redelist ülesse. Kogu sellest hetkest ja siis juba teatas, juba tavainimesed teatasid politseile, et kuule, et keegi kahtlane inimene koos relvaga ronib sealt ülesse. See oli 7 minutit enne laskmist. Niimoodi. Ta läks sinna katuse peale. Ta seadis end valmis. Sellest hetkest, kui ta sinna pikali viskas ja hakkas tulistama, see oli 47 sekundit oli tal aega esimese lasuni ja ta jõudus teha 3 lasku. Asja teeb huvitavaks sellega, et see katus oli madalamal kui need nüüd politsei snaiperid. Et politsei snaiperid, kes olid kõrvalmajade katuste peal, olid kõrgemad. Nemad ei olnud siis Secret Service'is, vaid nemad olid siis kohalikust siis Butleri politseinikud olid seal üleval. Nad nägid inimest kõndimas seal. Nad võtsid ühendust. Neil ei antud luba maha võtta, sest et kui sa oled politsei, sa pead olema enne kindel, et sul on luba. Kui sa oled Secret Service, siis sa võid kohe lasta. Ja nemad andsid ka edasi ja nad ei saanud siis luba inimest maha võtta. Nii et see katus oli madalamal kui need, kus olid snaiprid.
ja seesama nüüd, kes selle AR-iga lasi, AR on tavaline niisugune lahingurelv, ta ei ole snaiper, ei ole kõige lihtsam lasta. Noh, mina ei ole proff, aga muidugi profid sõjaväes ütlevad, et see on kerge lask. Mina ütlen, et tavainimesele ilma väljakoolituseta see lask ei ole mitte lihtne, eriti kui sa pead peale pihta saama. Sinna võivad mõjutada juba paljud erinevad asjad, kas või tuul, ütleme kõrguse ja languse vahe. Et noh, see ei ole lihtne, et Maarja võib pärast palju täpsemalt rääkida, tema rohkem kui spetsialist selle ala peal. Aga minule kui tavalisele amatöörile see ei oleks niisama lihtne lask, seda ta pidi saama ennem koolituse. Ja siis oli niimoodi, kui ta sai 3 lasku teha, enne kui siis snaiprid, politsei snaiprid ta maha võtsid. Ta sai 3 lasku teha. Nii et siit võib hakata nüüd rohkem neid vandenõuteooriaid tuua juurde. Kui te vaatate nüüd edasi, et ta võeti maha, nüüd tuli välja see, et tema auto oli täis siis lõhkeainet. See oli äärest ääreni tões pandud. See oli Wall Street Journalis, tuli tund aega tagasi see. Ta plaanis siis ka selle pommi õhata, et saada veel rohkem inimesi surma. Kuidas see kõik läbi läinud on? See on arusaamatu. Mina olen käinud seal samas Butleris paar aastat tagasi trumbiralli. Ja kujutad ette, et kui sa ootsid selle järjekorras, seal olid droonid üleval, lendasid ringi. Need olid Secret Service'i droonid. Seal oli kopter kogu aeg õhus. Ükstaskõik kõik, kus trumbi üritusel ma olen käinud, alati on kopter õhus. Kuidas valge katuse peal tumedasse riietud mees saab olla siis 7 minutit oma relvaga käia seal ja saada nii ligidale presidendile. See on, ma ei taha vandenõuteoreetik olla, aga see tundub täpselt niimoodi, et see lasti läbi. Ja nüüd, kui vaadata seda Secret Service'it, et vaadaks seda videot, kui Trumpi hakati autosse panema. Seal üks neiu, kes oli Secret Service'is, ta ei suutnud oma relva panna siis kabuuri enam. Et ta proovis ja proovis, ei õnnestunudki see, ta ei leidnud kabuuri ülesse. Kes on Secret Service'iga kokku puutunud, siis seal tavaliselt on tipp inimesed. Ja selliseid apsakaid ei saa olla. Ma võin rääkida ühest oma kogemusest, kui ma läksin ühte väga suure security'ga turvatud büroohoonesse siin Washington DC-s. Meil oli keskpäevaks lepitud kohtumine seal inimestega. Ma kõndisin tänava peal. Tänava peal oli, ma arvan, mingi 200 inimest. Ja järsku tuleb minu juurde üks lipsustatud härra ja küsib, et kas te olete Mike Alamus? Ma ütlesin, et jaa, olen. Et teil on kohtumine siis selle inimesega. Ja on, et okei, tulge kaasa ja siis lähme vastavat siis käikude pidi, siis lähme saame selle inimesega kokku. Aga see oli õues. See oli, ma arvan, 300-400 meetrit enne seda hoonet. Et siis sa kujutad ette, kui suur see tegelikult on see turvatsoon, kuidas nad näevad seda, kuidas inimest, keda ma kunagi pole näinud, kuidas see üles võeti, et mina just tulen. Ja samas on sul Trumpi koosolek, sul ei ole droone õhus, sul ei ole kopterit õhus, sul pole kõrval maja isegi turvatud mitte. Et see on ju elementaarne, kui Eestiski käivad inimesed kohal, näiteks siin samas Washingtonis, kui vähegi suurem üritus on, siis keevitatakse kõik kaevulugid kinni. Võetakse kõik võimalused kuskil katusele minna, kõik pannakse kinni. Ja nüüd selline siis nagu absurdsus, et ma ei saa aru, kuidas see nagu võimalik on. Et Maarjo, äkki sa natukene seletad, sina kui nagu rohkem selle asja sees olnud, et kuidas on võimalik, et läbi lasti selline prohmakas? No ilmselgelt see on võimatu. See on täiesti võimatu. Sellepärast, et kui inimene on juba madalamal, kui on snaiprid, ja nad ju võtsid ühendust nii-öelda politsei, kõik ju teadsid, et see inimene on seal nii-öelda katusel ja kui ta relva ju välja võttis, nüüd seda keegi ei näinud, et ta veel sihib seal, see on nonsense. Ja samamoodi, sa rääkisid, et
snaiperrelvade puhul tuul mõjutab. Nii lühikese vahemaa peal tuul ei mõjuta. Tuul hakkab mõjutama, no ütleme kuskil 800, 500 kilomeetri pealt hakkab juba mõjutama see maakera kumerus ja nii-öelda gravitatsioonijõud ka. Et kes on snaiprid, need teavad väga hästi, mis tähendab nii-öelda snaipritel on tegelikult sihturid on ka veel olemas. Sina kindlasti tead seda, kui on, ütleme, selline üritus, kus on niisugused VIP-d kohal, et siis ennem tehakse ju täielikult plaan, et kuidas seda kohta turvata. Loomulikult. Kui sa oled selle, äkki seletad natuke, kuidas see asi käib? No, kõigepealt on niimoodi, et tehakse briefing ja see ei ole niimoodi, et nüüd täna otsustame, et teeme selle siis suure kokkusaamise ja ei, seal on turvaplaanid, kõik jutud. Et see ei ole nii, et saab punt inimesi kokku ja veel enam, kui on tegu Trumpiga, kes on tegelikult, Trump teab väga hästi, et ta on sihikul, ega ta loll ei ole. Ja seda enam turvalisus peaks olema tal väga kõrgendatud. No samamoodi nagu Bideniga, no Biden on praegu USA president, ta saab nagu nii-öelda omal seda kõvemat turvalisust riigi poolt nii-öelda omale tagada. Aga ilmselgelt on see meelega on see asi tehtud ja nii. Kusjuures oli niimoodi, et Trump küsis siis 2 nädalat tagasi, küsis siis Department of Justice'i käest, et oleks vaja rohkem Secret Service'i inimesi, sest et on väga palju niisugusi ähvardusi tulnud, et seda, ütleme, kahekordistada seda Secret Service'ite agentide arvu tema ümber ja sealt tuli vastus, et nad ei näe põhjust sellele. Ja tuletame meelde, et siis Robert Kennedyle ju, kellel on praegu umbes 10% häältest, ütleme, tema on siis see 3. kandidaat, siis temale üldse keelduti igasugusest, ütleme, siis Secret Service'i turvaasjast, et kas me võime arvata seda, et see on tehtud siis nagu niinimetatud süvariigi poolt, nagu Mart Helmele meeldib ütelda, või on siin taga mingisugused suuremad asjad taga, et siin räägiti näiteks seda, et väga paljud NATO riigid on paanikas, et mis siis saab, kui Trump saab võimule, et kas siis tõesti lõpetatakse Ukraina sõda ära, et siis nagu, et nemad ei ole nagu nõus selle rahuplaaniga. Et kuidas sina neid nüüd kommenteerid selliseid väite? Ma küsin Mihkli käest seda. Ja, tähendab, mis nüüd puudutab seda, mis siin nüüd Trumpiga on, siis kõigepealt tasub öelda seda, jätkates siin seda laskmise teemat, siis see mõrvar, kes tahtis nagu seda oma tegu ära toime panna, siis ta ei arvestanud kumerusega. Nimelt tänu sellele, et ta kumeruse jättis arvestamata, siis Trump sai kergemalt vigastada. Aga nüüd siin rääkides sellest, et miks nagu praegu selline asi toimub, siis tasub tõesti ehk ära mainida, et siin on nagu räägitud sellest, et Trumpist püütakse iga hinna eest lahti saada, et ei suudetud kohtuga teda murda, nagu praegu on teada, ei suudetud nüüd teda ka atentaadikatsega murda, siis neil süvariigi agentidel on jäänud üks tagavara variant veel ja see on võltspandeemia esile kutsumine. Ja nagu osad siin juba teavad, siis oktoobris on tulemas linnugripi koolitus samasugune, nagu oli COVID-i pandeemia eel, ehk siis nagu oli oktoober 2019, nüüd siis oktoober 2024 koolitatakse inimesi välja, kuidas linnugripi pandeemiaks inimestesse hirmu külvata. Ja sellel taustal ei ole lõplikult välistatud, et püütakse samamoodi postidel hääletamist muuta veelgi rohkem legitiimsemaks ja sellega siis luua narratiiv valimiste võltsimisest, mida 4 aastat tagasi lükati järjekindlalt ümber, aga nüüd on osad faktid ju tänaseks välja ilmunud, aga 4 aastat on valitsenud USA-d vale president. Nii et sellest lähtuvalt ma arvan, et
et NATO enamustel riigijuhtidel on põhjust rohkem kui karta, et ei saa jätkata seda sõjatööstuste rahastamise projekti. Ja kui siin nüüd rääkida veel, et nägime alles siin üsnagi hiljaaegu 1 või 2 tagasi, kui Fikot püüti ka tappa, aga temal pooleteise kuuga õnnestus siiski tervist taastada, aga see tuli väga raske hinnaga ja siis muidugi erinevad nüüd tänasest vastu eilset, siis ütleme, et eile USA-s täna siin, siis Kaja Kallas tundis nagu väga sügavat muret sellepärast, aga täna nüüd seda ei olnud, nii et see kõneleb juba nii mõndagi siinsete riigijuhtide vaimsest tasemest. Nii palju siis kommentaariks. Siin natukene tahan sellest rääkida, sellest laskjast, kes on siis Thomas Matthew Crooks ja tema on siis 20-aastane ja oli registreeritud kui Republican. Aga muidugi absurdi tipp on see, et ta oli siis Antifa liige. Antifa on selline siis sõjaline ekstreemne vasakpoolne organisatsioon, kes saab põhirahastuse ei kellegi muu kui siis George Sorose käest. Nii et teda on juba Trump omal ajal juba tahtis seda siis terroristlikuks organisatsiooniks kuulutada. Ma ei tea, kas tal see õnnestus. Minu meelest ta praeguse hetkel ei ole terroristlik organisatsioon ja Matthew Crooks on ainult oma raha andnud siis demokraatidele. Nii et selline vale spinn, et tema on siis Republican, see on selline absurdsus. Ja muidugi siin CNN ja teised liberaalsed on pannud siis Matthew Crooksist siis ilusad pildid, kus ta on siis kooli lõpetamisel viks ja viisakas. Aga neid pilte ei taheta kuskil näidata, kus ta on nagu karva kasvanud juudas ja niisugune psühhopaadi näoga. Et ma ei imestaks, kui üldse tal mingisugune transu geenid küljes oleks. Et oskad sa selle kohta midagi veel ütelda, Mihkel? Et just selle mehe kohta, kes tegelikult näeb välja nagu naine. Mis ma temast oskan arvata? Selles suhtes, nii palju kui siin on nüüd viimase poole ööpäeva jooksul infot välja tulnud, siis tegu on ikka üsna sellise vasakradikaaliga, kelle jaoks nagu kui ta juba esineb sellistes videotes nagu BlackRocki omad, siis loomulikult tal olid omad huvid mängus, et sõnas mõttes keerata Ameerika veel rohkem kaosesse ja siit võib järeldada, et need sündmused, mis nüüd täna aset leidsid ja karta on, et ilmselt leiavad veel lähemaski tulevikus aset, viivad järjest enam USA-d kodusõja poole. Muidugi, mis saab üldse kogu maailmast, lihtsalt võib öelda niimoodi, et USA-s toimuv mõjutab kõiki protsesse kogu maailmas ja mis siis edasi saab, eks võib järeldada, aga selge on ju igal juhul, et selliste juhtumitega kasvab ka tõenäosus, et kuritegevus igas piirkonnas muutub järjest drastiliselt suuremaks. Jah, täiesti nõus. Ma küsin teile mõlemi käest, alustame Maarja käest ja pärast pole Mihkliga, et mis te arvate, kas see oli siis inside job, nagu öeldakse, et seespoolt tehtud, et kuidas on võimalik, et nii palju vigu tehti ja niimoodi lasti läbi, et see meenutab nagu seda nüüd 9.11, et kus lasti nii palju jama läbi, nii palju infot oli nende kohta, aga mitte midagi ei tehtud, et siin, kui juba teati, teda hoidsid silma peal juba enne ta katusele minekut ja ikka lasti tal katusele minna, lasti seal ilusasti veel siis 6-7 minutit ennast valmis seada ja siis veel 45-47 sekundit sihtida kuni esimese lasuni. Ja samas, kui juba snaiprid nägid teda, nad ei teinud lasku. Nad tegid lasud alles peale tulistamist. Et mis teie kui vandenõuteoreetikud arvate sellest, et kuidas oleks võimalik selline asi? Kuidas selline jama üldse juhtuda sai? Alustan Maarjaga. Nüüd vaadata tegelikult ajast veidi tagasigi, et BLM-i ajast saati on ju tegelikult avalikult muditud suunda selles suunas, et Trumpist tuleb vabaneda igasuguste vahenditega. Ja minu teada on ka otseselt oma sõna õhku visanud ka kuulsad muusikud ja minu meelest näitlejad, et Trump tuleb eemaldada.
et see, noh, see on näha, see on globalistlik suur vandenõu ja kõik nad nuputavad, kuidas Trumpist vabaneda. Nii, aga nüüd, kus nad on nagu käpardist palgamõrvari omale palganud, kes oma tööd ei osanud ega ei saanud hakkama sellega, siis nad sisuliselt sillutasid teed Trumpile veelgi enam presidendiks saamiseks ja see on kõva PR Trumpile, et jess, selles suhtes on nagu jess, et plaanisid Trumpile kuuli pähe lasta, aga hoopis lasid iseendale. Et see on minu nägemus. Mihkel? Ja, no kõigepealt tasub jah ära mainida seda, et kogu see sündmuste kaskaad, mis nüüd lahti on rullunud, et kahtlemata Trumpile toob see nagu vähemalt selles plaanis nagu edu perspektiivi, arvestades sellega, et kui kohtu selle asjaga püüti tema seda toetustaset vähendada, aga see täielikult ei õnnestunud ja nüüd, kus selline mõrvakatsaset leidis, siis on täiesti ilmne, et talle on nüüd saanud osaks ka märtri staatus. Ja no loomulikult peab ka siiski ära mainima, et kõik see, mis nüüd juhtus, kahtlemata see oli sisetöö, sellepärast, et kuidas selliseid vigu saadi teha, no siin on mitu aspekti. Üks neist, mis siin nagu välja on ka toodud või siis niimoodi ääri-veeri, et üks naisterahvas ei suutnud ju Kaburi oma relva tagasi panna ja siit tuleb see absurdum välja, et salateenistuse eesmärk on saada salateenistusse tööle agentideks või kelleks iganes 30% naistest, ehk siis see on see DEI eesmärk ja see on täiesti absurdne, seda enam, et kui me räägime siin, et selle juhtumiga, kus üks naisterahvas ei suutnud adekvaatselt käituda, siis mis mõte on sellel kõigel, kui me laseme lihtsalt sellistel vigadel juhtuda ja siis pärast vastutajaid ei ole, et tänu sellele vigade kaskaadile sai ju reaalselt üks inimene seal laval olles surma, et see on täiesti ennekuulmatu ja võtame siis seda niimoodi, et ega see ei jää viimaseks aktsiooniks, et nüüd siin lähematel päevadel, nüüd vist homme hakkab see vabariiklaste kongress, kus siis valitakse see vabariiklaste presidendikandidaat ja sealt edasi augustis on ju tulemas demokraatide oma, nii et tasub teravalt jälgida, mis järgnevate nädalate ja kuude jooksul saama hakkab, et üllatusi on selle aasta jooksul kindlasti veel tulemas. Jah, kindlasti midagi suurt on veel tulemas, et ilma lahinguta siis liberaalid alla ei anna, see on selgeks ja vahendeid nagu näha, absoluutselt ei valita. Et jah, kusjuures, kui sa rääkisid linnugripist, et kuidas see selle tänase teemaga seotud on, siis just eile tuli mulle kiri, e-mail kohalikus valimiskomisjonist, et kuna see oli eile siis enne, kui üldse siin selle Trumpi asiga on, et kuna on nii ohtlikud ajad, siis meil on ikkagi see aasta jällegi kirjadel hääletamine. Vähemalt siis meie maakonnas. Nii et on selge, et valmistutakse millekski ja see ilma suurema siis põntsut läbi ei lähe, et tahetakse siis see sõda laiali viia, tahetakse, et oleks otsene USA-Venemaa sõda. See on, mida nad üritavad teha, kui see läbi ei lähe, eks siis järgmisena on siis see panepideemia järgmine ja eks nad üritavad veel siin Trumpi kuidagi maha võtta, kuidagi vangi panna või siis nagu siin praegu juhtuski, et üritavad lausa mõrvata. Sest et isegi Robert De Niro, Madonna, Lady Gaga on ju kõik avalikult kutsunud üles, et see on täitsa kosser, kui siis Trump ära tapetakse ja nii ta edasi läheb. Et anname siis veel viimased sõnad Maarjale, et tõmbame otsad kokku, et mida sina näed, mis on tulemas? Mis ma siin ikkagi oskan öelda, et kui Trump suudab ennast ikkagi nüüd hoida, see sündmus ju muutis kindlasti tema hoiakut, ta ei saa enam olla turvalisuses nii kindel, et seda näitab aeg, aga kui ta suudab ennast ilusti hoida, siis tegelikult on Trumpi võim kindlustatud.
see on pitser. Nii, Mihkel, mis sina arvad, kui Trump saab võimule, juhul kui ta saab võimule, kas siis maailmas toimuvad suured muutused, samas ka Eestis? No kui võtta lihtsalt see, mis toimus 2016-2017 ka siin Eestis, siis kahtlemata mingid muudatused on ees seismas. Küsimus on muidugi eeskätt selles, et milliseks jääb Eesti sellisel kujul, sest et me teame ju, et nüüd tulevane valevalitsus, kes pürib võimule augustiks, ta tegeleb ainult sellega, et pugeda IMF-ile ja WHO-le ja kõik sellised organisatsioonid NATO, et see Michal vileleb ju meil militaarsotsialismi sõna otseses mõttes. Aga nüüd Trumpi juurde tulles, siis on lootus olemas, et mingisugused rahukõnelused saaksid toimuda, kuid nüüd on küsimus selles, et kas globalistid ise suudavad seda alla neelata. Praegust nähes, siis see ei ole tegelikult realistlik. Nüüd ongi see, et mis käigud neil järgmiseks on varutud ja nagu sa alles välja tõid, et kui nüüd see nagu tõesti läbi läheb, siis jällegi selle posti teel hääletamisega saavutatakse valimisteenistuse poolt neile meelepärane tulemus ja kas sellele hakkab inimesi piisavalt vastu või mis sellest kõigest saab, seda näitab muidugi aeg, aga kerge ei saa USA-s kindlasti nüüd saabuvatel kuudel olema, et see oleks minupoolne nägemus. Ja ma siis viimasteks sõnadeks tahaksin seda ütelda, et nüüd, mis juhtus Trumpiga ja meie lootused, et Trump saab ikkagi võimule, siis minu üleskutse on see, et nii EKRE, nii see uus partei, mis tuli siis nendest liikmetest, ERK, kõik konservatiivid Eestis, nii Varrod kui kõik teised, matke maha see sõjakirves. Me peame koos edasi minema, nii kui te üksteist ainult loobite. Sellest ei ole mitte kellegile kasu, et lõpetaks selle jama ära, lõpetaks ära üksteisele kaigaste kodaratse viskamine ja vaadata selle poole, et mida teha, kui nüüd Trump saab tõesti võimule, kuidas me saame seda, kui konservatiivid asja ära kasutada. Ja sellega ma arvan, et me tänaseks lõpetame ja eetris järgmine kord jälle nägemist. Nägemist.